Rainbow Vista no yog ib qho chaw nres saib saum roob siab tshaj plaws. Qhov lawv tias Rainbow no yog tias rau qhov cov roob no pob zeb no los txog ntawm no ces nws muaj ntau ntau yam xim li na. Kuv xyuas lub pob zeb zoo nkaus ib tug nab qa tsiav laus tuag, tab sis mas kuv niag nej xyuas tseeb tseeb ces cov pob zeb no nws muaj txhua txhua yam xim thiab rau puag tim ub tim rub los saib puas pom zoo. Deb no rau puag tim, kuv lub iPhone 10 no thaij tau li no xwb tab sis mas qhov no mus rau ib sab puag pem ub lawm. Zoo nkauj kawg. Lub roob no puav leej yog ib qho ntawm roob uas, lub roob uas hav tawm no, peb hu Valley of Fire no. Qhov no qhov chaw nres cov neeg nres xyuas no, ib sab zeb kuj dawb ib sab zeb kuj liab li lawv tawm kub no thiab. Cov chaw no cov chaw tuaj neeg nres tuaj xyuas, ces kuj muaj tej lub tej lub pob zeb li lub no, tej lub tej lub pob zeb kheej no yeej zoo saib kawg li. Tsis paub piav tuaj xyuas thiaj paub xwb rau qhov tias tej no ntuj tsis teb rog, tham mab xab tiag tiag zoo los mus zoo li no.